Langan apa, Pak? Jangan ngomong korban kan? Wih. Yang lelang nih duit itu. Baru keris perempuan beli. Nih, Bang. Bapak beli. Walu nateng dirah pengan. Eh, nyi walu ning nateng dirah weh. Angkatnya apa menang juga kita? Kemudian mendak ini nah. Menawa mau di poingan itu. Wah, tanda kau ya kan awak cerita kalau kau. Ngiring lain sebanding mayuda kedane Gusti Patih. Walu nata. Walu nata. Yang mangke sira tak sekarang mau nunggu saya macet urip. Nah. Dani simbungan dani lakar macet urip nyai ini. Apa Sang Hyang Tiga Sakti sampun ana ring pustaka tu? Sampun mligi Sang Hyang Tiga Sakti ring sajeroning pustaka niku. Walu nata. Tonton, tonton, mangke aku resa. Terus, terus, salah tu. Becik-becik tu mangke aku. Anu, mantap, sinur liap kali wawa. Lima-lima pok kita tempur, pok kita lawan liak-liak ke sampun. Anakku maka pacet tu. Angapati, Rajapati, Wanaspati, Wanaspati. Wah, ulun Sang Hyang Bapa Akasa. Wah, ulun Sang Hyang Ibu. Wah, ulun Sang Hyang Tiga Sakti. Iya. Alon-alon Gusti. Duaning masabit kalintang malu damo begitu. Ya. Ya. Malu lagi. Walu nata. Eh, walu nata. Ini bodoh deh, bodoh ini. Borok, borok. Wah. Aduh. Tandang putusan kita mati. Yang mati amabutin gitu.